Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Акапиталтә ремонт азуны ахархәарахь ирыҭоуп Кәтол ақыҭа ахадара ахыбра. Аусурақәа мҩаԥган ареспубликатә биуџьет ахарџьала. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны акурс ҷыда алекциақәа дрыԥхьоит аҵарауаҩ Олег Дамениа. Имҩаԥысит Аԥсны атуризм иазкыз астолгьежь. Уи еиҿкаан Аԥсны Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак абзоурала. Мышқәак раԥхьа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы аҳәамҭа ҟаиҵеит ақалақьқәа Пицундеи Афон Ҿыци рхатә биуџьет аԥҵара азин рыҭаразы. Рықалақь афинанстә хақәиҭра аҭаразы Аԥсны Ахада ишҟа аҳәара ҟарҵахьан Пицунда ақалақьтә еизара адепутатцәа. Абри аԥшьгамҭа инамаданы аҳәынҭқарра ахада аусуратә гәыԥ аԥиҵеит. Иазгәаҭатәуп 2015 шықәсанӡа Пицундеи Афон Ҿыци рхатә биуџьетқәа шрымаз, уажәы ҩаԥхьа уи азыхынҳәра ирнаҭо азы игәаанагара иҳәеит Афон Ҿыц ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба. 2015 шықәса рҟынӡа арҭ ҳақалақьқәа ирыман рхатә биуџьетқәа, аха азакәан аҽанаԥсах, иахьа ҳҭагылазаашьа хазуп, ҳхатә биуџьетқәа ҳамаӡам. Иара агәыԥ иаԥҵоу аусура иахьоуп ианалаго, ҩымшҟа раԥхьоуп ианалага, аус ишьҭоу ҳаԥхьа даара ирацәоуп, азҵаарақәа ицәырҵуа даара ирацәоуп, егьиуадаҩуп азҵаарақәа, убри инақәыршәаны аихшьаалақәа аҟаҵара макьана азаацәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убри зегьы аус адуланы, ианагӡаны исахәҭоу ҳақалақьқәа рзын имариахаратәы иқәынхо ауаажәлар рзын иара анхашьа-анҵышьа, аусушьа, азнеишьа еиҳа ҳаиқәнаршәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара агәыԥгьы аус адызуло, убырҭ рызегьы азҵаарақәа инагӡаны, ишахәҭоу иазнеины амҩа ҳақәнаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Макьана даҽазны исҳәоит, заацәоуп аихшьаалақәа рылацәажәара, ишьҭоу ҳаԥхьа аус уадаҩуп, аха иара ҳхатә биуџьет уаналацәажәо, иара аусура аганахьалоума, иара иқәынхо ауаажәлар рзыҳәан иаҳа иарманшәалоит, иаҳа ҳапланқәа, ҳаԥхьа ишьҭоу ҳусқәа амҩа ҳақәнаҵоит, ҳаиқәнаршәоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Аԥыза-министр Владимир Делбеи агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи аусутә еиԥылара мҩаԥыргеит. Уи аҟны еихыршьаалеит агәабзиарахьчаратә усбарҭа лҵшәақәа. Иазгәарҭеит агәабзиарахьчара асистема аҿиара алзыршо ахырхарҭа хадақәа. Аԥыза-министр амедицина аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит, рааԥсаразы иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟагьы ари ахырхарҭа ган рацәала ацхыраара шанаҭо. Владимир Делбеи Едуард Быҭәбеи реиԥылараҿынтә анҵамҭа шәыдаагалоит «Амш еиқәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Иара убас аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ауснагӡатә хадақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Владимир Делбеи аиқәырхаратә усбарҭа аиҳабы Лев Кәыҵниеи. Аԥыза-министр излазгәеиҭаз ала, аԥсшьаратә сезон аламҭалаз ари аусбарҭа ҷыда аусураҿы хықәкыла изызнеитәу ахырхарҭақәа ыҟоуп, уи маншәаланы имҩаԥысырц азы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр аиҳабыра рхада изеиҭеиҳәеит ҳаамҭазы рнапы злаку, далацәажәеит аусбарҭа аматериал-техникатә ҭагылазаашьа. Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба аилацәажәара мҩаԥигеит Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуа ажрақәа инарымаданы. Ари аус инарҵауланы алацәажәаразы аилацәажәарахь иааиԥхьеит аҭыԥаҿы аԥшаарақәа мҩаԥызго археологцәа, аҭоурых-культура аҭынхазы аусбарҭа ахаҭарнакцәа, иара убас ари ахәҭа аиҭашьақәыргыларазы ацхыраара ҟазҵо аусҭгылаҩцәа. Аилацәажәара алҵшәақәа азгәаҭаны, ақалақь ахада аӡбамҭа идикылеит амшын аԥшаҳәа аҭоурыхтә хәҭа иаҵанакуа аҭыԥ азы апроект аҿаҵаразы. Акапиталтә ремонт азуны ахархәарахь ирыҭоуп Кәтол ақыҭа ахадара ахыбра. Аусурақәа мҩаԥган ареспубликатә биуџьет ахарџьала, иааидкыланы иазоужьын 10 миллион мааҭк аԥара. Ақыҭа ахадара ахыбра аартрахь иааԥхьан араион анапхгара, ақыҭақәа рхадацәа, Кәтол ақыҭауаа. Аусмҩаԥгатә иалагаанӡа дара ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз афырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Иара убасгьы ашәҭқәа шьҭаҵан Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс иҟаз Вахтанг Кәаланӡиа ибаҟа амҵан. А куда делать? Налево, направо, куда? Кәтол ақыҭа ахадара аргылан ахархәарахь ирыҭан 40 шықәса раԥхьа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы, иара ааигәа-сигәа икаҳауаз арҭҟәацгақәа аԥхасҭа арҭеит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы ахыбра аиҭашьақәыргыларазы алшара ыҟамызт. Жәлар Реизара адепутатс иҟаз Вахтанг Гәаланӡиа ибзоурала администрациа акапиталтә ремонт азуразы аҳәынҭқарра аҟынтәи иазоужьын 10 миллион мааҭ. Шықәсыбжак еиҳаны имҩаԥысуаз аусурақәа ирылагӡаны араҟа шьаҭанкыла ирҿыцуп зегьы. Иԥсахуп ашәқәа, аԥенџьырқәа, ахыб, адашьма, афымца цәаҳәақәа, ҿыц ишьыхуп аҭыӡқәагьы. Еиҭашьақәыргылоуп ақыҭауаа атәанчахәы ахьроуа ауада. Ажәлар еиқәшәаз абзиара шәымазаат. Иахьа ныҳәоуп ҳәа уҳәар азин ҳамоуп, избанзар, аиҭарҿыцра алшеит абри аздание ҳазгылаз. Уажә аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан иара убасҟак еилаҳан иҟан, ешуас аҳәынҵәа ҿатата уҳәартә еиԥш, абас угәы унархьыртә еиԥш иҟан аҭагылазаашьа. Аха егьа ус иҟазаргьы, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, ҳқыҭа иалҵыз, ҳауаажәлар ахазынақәа ҳәа иҳамаз Лиака Гәаланӡиа дыжәдыруеит. Абри ҳаҷкәын бзиа ибзоурала абри аиҭарҿыцра анапы аларкит. Араион ацхрааит, ареспублика ацхрааит. Кәтол ақыҭа ахада Алиас Гәаланӡиа иқәгылараҟны иазгәеиҭеит ахыбра аиҭашьақәыргылара иазоужьыз аԥарақәа инарҷыданы, имаҷымкәа ацхыраара шриҭаз атәыла ахада Бадра Гәынба, иара убасгьы Очамчыра араион анапхгара. Иазгәеиҭеит аԥхьаҟагьы ақыҭаҟны иӡбатәны иҟоу азҵаарақәа шмаҷым, абраҟагьы Кәтол ақыҭа аиҳабыра рганахьала ахаҵгылара шроуазы агәра диргеит. Абри аҩыза аиҭашьақәыргылара Кәтол ақыҭа ахыбра арҿыцра азыҳәан аџьабаа збаз рыхьӡқәа сҳәарц сҭахуп. Абра ҳашьа Кәтол аҵеи Вахтанг Гәаланӡиа изоушьҭын, адепутат дасу изоурышьҭуеит 10 миллионк, 10 миллионк, абар ҩышықәса ҵуеит убри иаҿуижьҭеи. Абри аҟәрышь иазоурышьҭуаз иқыҭа бзиа иибоз ахыбра ахадара аиҭашьақәыргылара азыҳәан иаушьҭтәуп ҳәа убыс игәы иҭан, аха иара дахьымӡаӡеит. Иара иҷкәынцәа адгылан абри аус, ишышәбо еиԥш, имаҳә иҷкәынцәа еидгыланы абри ахыбра дырҿыцит. Иазымхозгьы ҟалеит, дара рџьабаагьы рацәаны иадырҵеит. Егьыс, абыржәы ишыҟоу, сара сыҟанаҵ абраҵәҟьа абыс исыхьчоит, еиӷьымхар, еицәахартә еиԥш сара иҟасҵаӡом. Ишдыру еиԥш, ҳазҭоу ашықәс аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз ажәалагала инақәыршәаны, ҳареспублика ақыҭа иашықәсны ирылаҳәоуп. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи миллионк-миллионк аԥара рзоужьхоит. Очамчыра араион ахада Алхас Кациа иҳәеит Кәтол ақыҭа араионтә биуџьет аҟынтәи даҽа миллионкгьы шаҭахо. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи ахҭыс, ахҭыс дуны исыԥхьаӡоит Кәтол ақыҭа администрациа ҿыц аихагыла аартра. Сара сажәа ркьаҿны исҳәоит, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәатәи ашықәс Аԥсны Ахада иаԥшьа игеит ақыҭақәа ирызкуп, ақыҭа иҳалшо зегьы ақыҭақәа рзыҳәан инаҳагӡароуп. Убри инамадан, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахада миллионк-миллионк ақыҭа цыԥхьаӡа иазоуижьит. Убри аамышьҭахь иацысҵар сҭахуп, даҽа миллионк араион администрациа аҟынтәи Кәтол иазоужьхоит. Абра абыргцәа Масхан-иԥа раԥхьа шәнаргыланы шәара адепутатцәа реилазаала ҩ-миллионк хырхарҭас иашәҭо, убри шәеилатәаны иаашәыԥхьаӡаны Кәтол ақыҭа иазоужьны иҟалоит сынтәа. Анаҩс ацаҟа ҟаԥшь хҵәаны иаадыртит еиҭашьақәыргылаз ақыҭа ахадара ахыбра. Ақыҭа ахадара актә зал аҿы ахыбра аартра иалахәыз идырбан аҭыԥантәи ашкол хәыҷқәа рымчала еиҿкааз ақәгыларақәа. 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me on. Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭеи Гагреи рымҩадуқәа рҭагылазаашьа азы мҽхакы ҭбаалатәи агәаҭарақәа мҩаԥнагеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Урҭ ирылахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр идҵала агәаҭарақәа мҩаԥысит аусбарҭа арота ҷыда алархәны. Уи иалҵшәаны 271 административтә зинеилагаразы аԥкаанҵақәа ҟаҵоуп, хҩык закәанда иныҟәыргоз абџьар рымхуп. Арыжәтәы жәнаԥсҟы зкыз 10-ҩык амашьына рныҟәцара азин рымхуп фымз рыҩныҵҟа. Урҭ рмашьынақәа рымхны ахараԥсатә ҭыԥ ахь иргылоуп. Тҟәарчалтәи авокзал арыцқьара иалагеит. Арҭ аусурақәа мҩаԥысуеит ақалақь 84 шықәса ахыҵра алагамҭазы. Араион ахадара адырра злаҟанаҵо ала, ари аҭыԥ ҳаԥхьаҟа аныҳәақәа ахьазгәарҭо аҭыԥқәа ируакны иҟалоит. Абри азы адырра ҟанаҵоит аинформациатә маҵзура «Спутник». Гәдоуҭа ақалақь амшын аԥшаҳәа ареконструкциа азура напаркуп. Уи аура 500 метра рҿынӡа инаӡоит. Инагӡатәуп аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашьаҟауаа рымҩа иқәу ахаҳәцәы аԥсахра, атәарҭақәа рышьақәыргылара, арлашага ҿыцқәа раҭара, аҩар мҩангагақәа рышьҭаҵара. Акультура афилософиа. Абас ахьӡуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи амагистрцәеи арҵаҩцәеи рзы зымҩаԥгара азгәаҭоу иаарту акурс ҷыда. Уи азы ауниверситет аректор иҟаиҵаз ааԥхьарала алекциақәа дрыԥхьоит аҵарауаҩ, асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа. Акурсқәа еихшоуп 15 хәҭакны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара рааԥхьарала лассы-лассы астудентцәа рзы имҩаԥыргалоит еиуеиԥшым аиԥыларақәеи иаарту алекциақәеи. Убас сынтәатәи ашықәс иалагӡан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҟаиҵаз аԥшьгарала иазыӡбан акультура афилософиа захьӡу иаарту акурсқәа рымҩаԥгара. Афилософиа анаукақәа ркандидат, асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа аиԥылара аартуа иҳәеит арҭ акурсқәа лекциа мацарала ишышьақәгылам, реиҳарак аиҿцәажәара алоуп ишымҩаԥысуа. Уи еиҳагьы уеизааигәанатәуеит ҳәа азгәеиҭеит аҵарауаҩ. Ауаатәыҩса, ауаҩԥсы рыҩныҵҟа имҩаԥысуа ашәарҭара дуӡӡақәа, аибашьра ақәибахра амал иахырҟьаны. Уи ҳәарас иаҭахузар, раԥхьа иргылан ҳара ҳаиԥш имаҷу ажәлар ирныԥшуеит зегьы, аха ҳара иҳамчым рацәоуп. Аха иҳамчны, еилкаамкәа иҳамоугьы маҷӡам. Убри еилкаара, иҳамоу алшара, убри еилкаара, ахәшьара ақәҵара, насгьы ахеиқәырхара. Иахьа ауаҩԥсы зегьы ирҭахуп, ҳаргьы ҳҭахуп ахеиқәырхара. Акультура аԥашәқәа. Ауаҩы дахьынтәаауа акультураҿы иааникыло аҭыԥ аԥсабараҿы егьырҭ зыԥсы ҭоу зегьы дызлареиԥшым. Иахьатәи аамҭа иҳаднаҵо ахыдҵақәа рынагӡараҿы ауаҩы ироль, абарҭ ахырхарҭақәа роуп алекциагьы зызку, иҳәоит Олег Домениа. Ауаҩы дхәыцуеит, ахәыцра имоуп. Ауаҩы имоуп алшара, иара ииҭаху инапы иаирҟаҵоуп. Урҭ егьырҭ аԥстәқәа ирылшаӡом. Егьырҭ аԥстәқәа зегьы иара аԥсабара ирнаҭо ала рхы ныҟәыргоит. Ҳара аԥсабара иаҳнаҭо ала ҳхы ҳазныҟәгаӡом. Ауаҩы аҩны иргылароуп, ифатә ҟаиҵароуп, ишәҵатәы ишәиҵароуп, иҽеилеиҳәароуп. Ауаҩы ииҭаху, иԥсҭазаара иаҭаху зегьы ицәеи, ибаҩи, ихшыҩи ирылиршоит. Убырҭқәа зегьы азгәамҭакәа, иаҭах исҳәоит, аԥсуа культурагьы еилкаашьа амаӡам. Арҭ акурсқәа рхы рыладырхәырц рылшоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара зҵо зегьы, иара еихшоуп 10 лекциак ала. Аки-аки ҵакыла еиԥшымкәа, ихеибарҭәаауа еиҿкаауп. Алекциақәа ирзыӡырҩуаз хәҭа-хәҭала ирзеилырган ишьҭыхыз атема. Фатима Гергиаԥҳа, Алхас Ԥсардиа, Алиас Амиҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны атуристтә хырхарҭа ауадаҩрақәа рҟынтәи алҵшәақәа рахь захьӡыз астолгьежь. Аусмҩаԥгатәы аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапы аҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак. Аиԥылараҿы атема хаданы иқәгылан атуризм. Имҩаԥган Аԥсны Ахада иусбарҭа ацхыраарала. Уи иалахәын атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан, Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Баҭал Аиба. Аԥсшьара аамҭа ааира иазымԥшкәа, атуризм атема шьҭырхуеит лассы-лассы Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак алахәылацәа. Рҿаԥхьа ҵас иқәгылоуп атуризм атема ашьҭыхра, уи алацәажәара, ҩаԥхьа иҟоу ауадаҩрақәа ртәы рзааҭгылара. Аҵарауаа аҿарацәа рыдагьы уи иалахәын атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Баҭал Аиба иазгәеиҭеит иаԥҵоу аԥшьгара ишадгылоу аҳәынҭқарра. Иҳәеит Аԥсны Ахада ҷыдала азҿлымҳара шаиҭо атуризм аҿиара. Аофициалтә хәҭа ашьҭахь алахәылацәа ажәахәқәа рыҟаҵарахь ииасит. Убас аҵарауаа рхеилак алахәыла, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет адекан ихаҭыԥуаҩ Инал Хамгоков иажәахә аҿы иазгәеиҭеит атуризм ишахәҭоу еиԥш аҿиаразы ажәалагала ҿыцқәа ишрызхьаԥштәу. Иҳәеит иара убас аԥсшьаҩы дахьаангылаша, ихәаша информациа шмаҷу, лымкаала ишазхьаԥштәу афишақәа реиҿкаара аус. Ажәакала, аинформациатә хәҭа ахархәара аҭатәуп, иҳәеит иқәгылараҿы. Также электронная карта и виртуальные туры. Если развивать это направление, турист может заранее спланировать свой отдых. Например, если на электронной карте привести все те объекты, которые может посетить туризм, то можно сформировать своего рода маршрут, по которому он будет планировать свое путешествие. И виртуальные туры — это достаточно активно развивающееся направление на сегодняшний день. Виртуальные туры помогают, и, конечно же, они не будут заменять обычные туры, но они будут своего рода подспорьем, когда человек будет принимать решение посетить тот или иной объект. Атуризм иазкны ажәахәқәа ирыцҵо, аҵарауаа рхеилак алахәыла, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Давид Арӡынба иажәахә азикит аԥсшьаҩцәа ахьаангыло аҭыԥқәа рҭагылазаашьа, рыҿиашьа, хәышықәса ирылагӡаны рхыԥхьаӡара ишазҳаз атәы. Иааизакны Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы иазгәаҭоу ашықәсқәа ирылагӡаны 556 ԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыла еиҳахеит. Убасгьы аглемпинг, акемпинг уҳәа ахырхарҭақәа ирыҵанакуа атемақәа дырзааҭгылеит. Сажәахә аҿы ишысҳәаз еиԥш, абри аглемпингқәа Аԥсны даараӡа аинтерес ду рымоуп анаплакы ауаа рҟынтәи, насгьы ишаҳдыруа еиԥш, Урыстәылантәи ацхыраара ҟалараны иаауп сынтәа, зқьыбжаки миллион мааҭ инҭагӡаны абри аглемпингқәа рҿиара аганахьала. Убри аҟынтәи ҳгәаныла, абри аглемпинг аԥсуа азакәанԥҵараҿы ажәа ҭагалатәуп, иара изакәу еилкаатәуп, изықәныҟәо аԥҟарақәа зегьы еилкааны, цқьа иҩны, нас абарҭ аглемпингқәа рырҿиара апроцесс ҳанылароуп. Избан акәзар, уи иахьа иҟаҳамҵар, нас ҳаԥыхьа ҩышықәса, хәышықәса раамышьҭахь аглемпингқәа анаҿиалак, ари зегь аԥсахра алагалара даара ицәгьахоит. Аиԥылараҿы иҳәан, ҳтәыла атуризм ииашаны иҿиаларц азы ишаҭаху иара азакәаншьаҭа аҭаны азхьаԥшра. Астатистикала ҳахәаԥшуазар, аиԥылараҿы иазгәаҭан шықәсқәак ирылагӡаны ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иаалырҟьаны алаҟәра, мамзаргьы ашьҭыҵра шазгәаҭа, бжьаратәла ишыҟац иаанхоит. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа аиԥылара аҟынтәи алкаақәа ҟаҵо иазгәеиҭеит, атуризм есымза ишырҿиалатәу, аԥхын мзақәа мацара раан акәымкәа. Убасгьы иҳәеит атуризм ԥхьаҟа агаразы имаҷымкәа апланқәа шрымоу. Иаҳҳәап, абизнес знапы алакуеи атуризм аминистрреи еицырзыфеидоу аус ишазхьаԥшуа. Хаҭала еиҿкаахоит атуристтә информациатә центрқәа ԥшьба, иаҳа аԥсшьаҩцәа реизарҭатә ҭыԥқәа рҿы. Ацентр ахықәкы абизнес знапы алаку ауаа рмаҵзурақәа ӡырнагалоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ахра Миџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша хәажәкырамза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынлеи ашьыжь аҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Ҽынла 9-14, уахынла 4-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.